Bu gerçekten önemli. Tamano diye bir taşıyıcı yağ, ki tamano olmayabilir. Herhangi bir taşıyıcı yağ istiyorum aslında. Bunun içine 2 damla selvi, 3 damla günlük ve 1-2 damla da niyoli ve eukaliptol uçucu yağlarını öneriyorum. Bunu ne yapıyoruz? Öksürüğü olan kişinin sırtına, bebeklerimizin de yine olabilir göğsüne, sırtına ve ayak tabanına sürüyoruz. Mümkünse sıcak bir havlu, sıcak bir su torbası koyarak uyutuyoruz. Ve gerçekten bu balgam çıkmasına da, sekresyonu dışarı atmak konusunda da çok işe yarıyor.